Gitu guys. Hai guys, kembali lagi bersama aku Surya Isnaini. Di video kali ini aku mau mukbang seblak instan yang harganya tuh di bawah 10.000 yang ada di Shopee. Dan ini tadi aku tambahin sama sawi dan juga bakso. Oke, sebelum makan aku mau ngucapin terima kasih banyak bagi teman-teman yang sudah dukung channel YouTube aku sampai saat ini. Dan bagi kalian yang baru gabung, jangan lupa klik tombol subscribe biar aku lebih semangat bikin video lainnya. Oke, langsung aja kita makan. Sebelum makan berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Minum dulu guys. Minumnya air putih guys. Kuahnya langsung aja aku mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys. Meskipun harga di bawah 10.000 tapi ini tuh isiannya komplit banget. Ada mie, kerupuk seblak, sosis, pentalnya ini, sama apa ini guys, batagor kering. Kerupuk sebelaknya mau makan minyak. Susah guys.
Ini tadi baksonya besar, terus aku potong jadi 2 gitu guys. Pentolnya tuh kayak cilok gitu guys, kayak bakso aci gitu ya. Aduh susah. Tadi aku bikinnya cuma 2 bungkus guys, tapi udah banyak banget. Kenyang banget guys. Kenyang banget guys.